Sema yeyote aliyenichimbia shimo, kwa hiyo mashimo waingie wenyewe. Rudia. Sema waingie kwa mashimo yao, kwa mashimo yao. Watukukie, waingie kwa mashimo yao, kwa mitego yao, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo, kila roho ya mateso, kila roho ya mahangaiko iliyotesa baba yangu, iliyotesa mama yangu, iliyotesa familia yetu, ewe roho ya kuzimu, niwachilie. Sema niwachilie. Sema kuanzia leo, kila maroho inayonifuata na kuniandama kama mishale,